hula-hula na habis aluna. Bae mo jawang godang na gobar lusi. Ya, tasay pa hula-hula ta. Tasay pa.
spiritu boru nami boru malau nari huton. Omma bora spiritu boru nami boru malau nari huton. Boru Omma bora spiritu boru nami boru manik raja nari huton. Boru manik nari huton. boru Pai dua. pai dua disuhut. Ya baraspir tu pai dua disuhut. Omma bora spiritu boru ni perboruan namion. Boru sinurat. Boru sinurat. Gudang ilian. Pasah majo omma amang boru panggo kini. Oi bora do. spirna Kulit lasi kudang pasah lenong apa? murah jana mi. Koi. Oh. Radi doang pancalon. Yon, dia boru nami non. Pangko hina sudah nama manggo kina orang ko. Dia bori. Ah, terjalo mo do tado nai. Ang boru. Bora spirna boru pasah tami tuwa muna. Sayang ka masyanon pirma bakki na baul pasalongan. Pirma tu tribuna salu namang boru nami. Lulu judu ma dia menang dalan di pangomongan. Badu tu. Upasah tami itu hula-hula nami mani uruson hata ni bora spir. Otik inna boros pirsi siupon manang nasongoni be parbui pirna ho pasatami sidohonon nami lasmara hamuna kamang boru na boru asa emesi sir raja ma na dia jatuh ya kiong harbui pir na jinalomuna siak kami raja ni hula-hula muna alas sokau me saat pro di parto dior songoni me siak kami tulang mane huruf Tu di pihak kacarata ho malate kami jo haroromura. Gawi amang boru. Maulete ma di tuhatta maulete ma di hamun saluhu na hula-hula nami na huparsa kapi hami. Di naong pinasahat muna ima parbuir pir tuhami kageleng muna. Hata muna ima tong nakin namiya di tonga-tonga nami ima na madok pirpoki baul-baul pasongan ang giya mapirto di nami kageleng muna on. Luju-luju ma tutuak kadala ni pasamuhotan. Marhit Tung masalah seruan ang sahat tamu di pagunalaman yang kumaber pertikian. Parsipanganon na mahita alih suku kami maparhumas nami sabar hamu saparapa jam 9 na. Alamar lumu muse helamu doh burung razai ima paromain nami siluan asida setar pangaratuan jumulu merit mahita sadaide asa kami parsipanganok kita. Gawi amang boru dang na gawi si jual nata ni dok mun alai. Pasti kopamu majoni aninganan nami amang boru asa boru nami dok ela nami.
hidat dihasihaton dos niroha song-songan yang dihamu hula-hula nami marga malaulu rombongan maulang madihamu raga nami di hula-hula nami inang soribada bisa lu namu bisa lu ngarobi kami madapotok kamu songon nama buat turu-turu si pangaran tujulumu raga nami tumpe lahuram sanggam tujulu hurang jagar sejat tuni raga nami nang apala pakulit odo biatong nabu tupa kami umobi di hogaji parhogas nami asih harawan itu antuar kena mangihu boyat tong ulekke senon patu paun nami pasaton nami walaupun ni rajai asa do orang matang songan ero ni natua asa hormoni siap kalau manggagat di robean horas matang hula-hula marga malau nama jalur rombongan suang songoni mah asuhutot marga sinurak nama ngalian Masalah kamu masih dah Kayo jalur. Amu baru nami keluarga besar Sinurat. Di Makassar tijon roh kami raja di hula-hula marga malau pasaton deke nagacak deke nawamo. Asal dia matong mahita itu ulat tadi wasak sadayo. Gajang mabenta gawe gajang benta horas bigoro nami hula-hula marga malau sa kautar kelewanay mata Sinurat. Akamang mo. Walau tumpai jolo semua po ini kira tapasata itu roh muna. Las baruhan ibaran ng patulog naman. Asal koron na mga sungon medyo nila may tua. Dolo doon ka na maruyan. Tua doon ka naman nato. Walas na mo sa luna ng baru namin ang matsalo. So kani mahabig na hula muna marga malaw na mga yan. Gana dyan oras. Tapasata mi mga diya mo tulang nami maniho. Dua kaibigan namin di nama muka rumah tangga mau di nama jalo pasukan untuk berada di Mulia. Besok kami rosian hula-hula muna manake tulang mu jalo batulang maniho. Kalau kubatu pahani tidak halas. Dia tak ngipingan nahot nama donak terus dikena mulu. Panggilan nami kalau menjual asmarohamuna kok makan lahuni dari lagi dapat kamu tiduran naron. Jala sekali sebelum mamu tidur di dalam. Dohonan nami pas akanat kuhamnya pipin na tinopay menina gorang-gorang na yang pangarahok na. Mula sumanok din natatak kami sa istilang muna. Panggilan nami guk marohamuna. Gabi mahora. Ya, sarap kita. Baru tulang mo so tulang mo magbuwan ikaltas kita mo kasi dulu. Gusto nga di bebere. Nakarbahin di tulang mo. Baka yung dak alam gadi namin. Dulu baru tuturuan. So kata nila tuturuan masuk ko sa sulina sa tuturuan. Kung asahan keke di masaha tulang muna. Kasaha mahong gabi.